4:30 kita berangkat menuju ke tempatnya Mas Yuli dulu dan gas ke WGM Waduk Wonogiri. Mantap. Bang saya baru berangkat. Hari ini nggak ada sunrise karena mendung. Buat kita ya, tuh di dekat amis. Melayunya rono lho. Angin ini kayak gini iki.
Bajai, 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 bajai. Bajai masih berlalu lah. Mau ya? Sing penting madang sarapan. Ora entuk ora masalah. Sing penting madang. Madang sik mul. Super mie ya ora apa-apa lah, mie goreng, sing penting madang. Pindah tempat. Spot saringan. Ini kita akan gabus, kita boncos hari ini. Kita akan mencoba palung, apalah spot saringan ini. Semoga strike ya. Oh ya jaring iso mubeng nyandi-nyandi ya. Strike yul. nyantol ternyata. Yes, pokoknya entok yes, pokoknya mancing wae lah. Iso indak-indak banyu wis. Seneng alhamdulillah. Hobi iki mahal, Mas. Ora entuk sepenting iso ngunyerke ril ngono wis. Masuk Pak Eko. Untuk ora entuk sing penting mancing pokoke.
nyangkut teman-teman. Tak kira iwak hafalan. Berani mendekat ya karena ini dalam ini bekas ini. Dan ini tadi Mas Yuda aja udah gegong. Angkut lagi teman. Kalau putus ya salah. Aduh, putus teman, pas dilidat. Putus. Dan sampai bertemu di video selanjutnya ya. Jadinya tuh putus tuh. Boncos hari ini. Yang penting ya mancing. Entok ya yang penting mancing. Itu mahal. Ya teko omah tilek kali wis matur nuwun. Ya sampai bertemu di video berikutnya teman. Semoga video berikutnya kita nggak boncos kayak hari ini. Terima kasih sebelumnya dan tolong bantu channel ini biar berkembang dan biar bisa membuat video-video biar bisa menghibur teman-teman semua. Sebelumnya terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kethek kopyok, mantap pancing kethek kopyok, mantap.